Tervist, austatud komisjoni liikmed, austatud kutsutud külalised. Mul on hea meel avada meie selle Riigikogu istungjärgu viimane korraliste istungite ajal toimuv erikomisjoni koosolek. Komisjoni alul mul on hea meel õnnitleda uut komisjoni liiget, pro Natalia Malleust, väga meeldiv üks kogenud kolleegi kaasamise üle. Ja mul on kahetsustunne ühelt poolt, aga teiselt poolt hea meel koostöö üle öelda aitäh meie konsultantile proua Hermannile. Et see koostöö on olnud väga hea, proua Hermanni töösuhe lõpeb sellel nädalal, aga see lõpeb ainumalt mitte sellel põhjusel, et ta ei olnud teinud halba tööd vastupidi. Ma tahaksin keegi meie nimel öelda sulle suur tänu ja loota igasugust kordaminekuid tulevikus edaspidi. Ja meil on selle töönädala päevakorras on siis niisugused punktid nagu esiteks, nagu me leppisime kokku kevadel, kui me arutasime pro õiguskantsleriga eelarve kujundamist ja läbipaistvust, et me teeme ühe arutelu siis proua rahandusministriga ootuste üle järgmise eelarve aasta eelarve puhul. Ja selle ettevalmistuses me palusime ka kõigile fraktsioonidele ja komisjonidelt esitada oma ettepanekuid. Ning siis ka osaleb koosolekul riigikontrolör härra Janar Holm ning proua rahandusminister ja rahandusministeeriumi selle valdkonna ametnikud. Ja teisena on siis meil kinnisel koosolekul esmane tutvustus riigikontrolli kontrollaruandele riiklikult oluliste projektide kriisilaenude menetlus KredExis. Ja lisaks peame kinnitama oma selle aasta tegevusaruande, mis vastavalt riigikogu protseduuridele, mis on siis niisugune statistiline ülevaade toimunud koosolekutest. Ning kolmapäeval oleks siis ettepanek viia läbi avalik istung hommikul, mis on siis riigikogu kontrollaruande kriisilaenude menetlusmaailu edendamise sihtasutuses arutelu. Kas see päevakord on vastuvõetav? Kui on vastuvõetav, siis ma loeksin selle päevakorra kinnitatuks ja me läheksime siis meie esimese päevakorra punkti juurde. Mul on hea meel tervitada proua rahandusminister Keit Pentus-Rosimannust. Ja oma poolt ma arvan, et äärmiselt oluline on nende võimalike muudatustega riigieelarve planeerimises, ka konkreetse aasta riigieelarve kavandamisel arendada niisugust kaasavat dialoogi. Dialoogi ühelt poolt parlamendi, teiselt poolt valitsuse, enne kõike just rahandusministeeriumi vahel. Ja mul on hea meel siis valitsuse esindajad proua rahandusministrit informeerida, et komisjon võttis vabaduse, mis puudutab siis vajakanäemisi või ootusi riigieelarve läbipaistvuses või ka parlamendi pädevuses riigieelarve küsimusi otsustada, nagu põhiseadused ette läheb, pöörduda fraktsioonide ja riigikogu komisjonide poole. Ja see tagasi side, kui ma seda lühidalt refereerin, oli siis selline, et riigikaitse komisjon asus seisukohale, et kogu detailsus ja läbipaistvus kaitsevaldkonda puudutavalt on piisav. Muudatusi ei ole vaja teha, kuna kaitsevaldkonna eelarve detailsemalt eeldab suuri saladusi ja nende saladustega tutvutakse siis riigisaladuse protseduuri käigus. Samas sotsiaalkomisjon pidas oluliseks riigieelarve läbipaistuse ja arusaadavuse suurendamise kohta, et seda eesmärki tõsta ning peavad vajalikuks läbi viia tulemuspõhise eelarvestamise rakenduspraktika plusside ja miinuste analüüs. Õiguskomisjon leidis, et tuleb tagada suurem eelarve selguse kontroll ning leidis, et on vajalik läbi viia arutelu selle kohta Riigikogu täiskogu istungil. Siis kultuurikomisjon leidis, et parlamendi otsustuspädevust riigieelarve protsessis tuleb tõsta ning ka teised komisjonid, kes osad komisjonid võtsid teadmiseks meie poolt saadetud informatsiooni ja küsimused ning väliskomisjon, ma tahab, tuleb eraldi rõhutada, tõi välja olulise küsimusena selle, mis puudutab riigikogu enda moodustamise eelarve autonoomiat, põhiseaduslike asutuste institutsioonide eelarve autonoomiat, et ka selle osas tuleks vaadata
kaaluda muudatusi selle autonoomia kasvatamise suunas. Riigikogu kontroll korruptsioonikomisjon tõi välja probleemi, mis on seotud siis katuserahade jagamise otsustamise protseduuri ja nende kirjendamisega eelarves. Et see on probleem võrdse kohtlemise seisukohal kohalt ning samuti kontrolli korruptsioonikomisjon tõi välja konkreetse probleemi, mis oli seotud siis maaelu edendamise sihtasutuse kriisimeetmetesse, aga seda küsimust hakkabki komisjon arutama juba kolmapäeval oma istungil, kus meil on riigikontrolli selle kohane audit maaelu edendamise sihtasutuse rahade koha pealt. Ning Eesti Keskerakonna fraktsioon asus seisukohale, et eelarve läbipaistvuse aru saadavuse suurendamine on oluline eesmärk ning Keskerakonna fraktsioon kinnitas, et arvestab ettepanekutega juba 2022. aasta riigieelarve koostamisel. Siis koalitsiooni fraktsioonina ning samuti ka sotsiaaldemokraatliku erakonna fraktsioon osundas siis sellele vajadusele nii riigikogu autonoomiat kasvatada kui ka siis läbipaistust tagada. Nii et see on niisugune hoiakute kataloog, ma peegeldada siis seda ootuste lävendit riigikogu tasemel. Ja meil oli juttu sellest, et on mõistlik, üks asi on seaduse muudatused, mida on vajalik teha baasseaduses ja teadolevalt ma saan aru, et on ka neid kavandatud, analüüsitakse, aga me teame, et baasseaduse muudatused alati sõltuvad tegelikult selles, milline on siis selle sisustamise käekiri kui detailne, et ka baasseadus ühes või teises see ei takista tegelikkuses ka detailsemat ülevaatlikumat eelarve kirjandust. Et kuna 2022. aasta eelarve on ju ka koostamisel ja kõigist aastatest kõige esimesena lubatagu õnnitleda, et 2022. aasta eelarve number, kui suur see on, oli juba aprillikuu lõpus Rahandusministeeriumi koduleheküljel. Et see on äärmiselt operatiivne ja avalikustav käsitlusviis. Et siis ongi, olekski komisjoni poolt, mul oleks ettepanek proua rahandusministerile kirjeldada, et milline on praegu teie hoiak selle nii-öelda eelarve läbipaistvuse küsimustes, nendes ootustes ja siis me saaksime teha vajadusel siis ära Kirsipuu proua Välk täiendavad ja siis me saaksime teha komisjoni poolt küsimused, arutelu ka mungites muudes küsimustes, mis rahandusvaldkonda võivad puudutada. Ja ma kõigepealt tahaksin ära Kirsipuud tänada, et ma tutvusin tähelepanelikult sellega, et see oli äärmiselt hariv Soome, Läti ja Leedu riigieelarved, noh, ütleme kirjendamise võrdlus. Ja sealt tuli küll ilmsiks, et me oleme kuidagi sattunud siin, kui tavaliselt eriti regioonis tunneme uhkust mingit asjad üle nagu vedurina, siis seal olime küll selles osas oli märkimisväärselt, tõsi küll erinevatest nurkadest, aga olid nad nende kõigi kolme nimetud riigieelarvete läbipaistvus oli küll ulatuslikum. Ja seda sissejuhatust tehes, siis ma annaksingi sõna proua rahandusministerile palun. Aitäh. Ja see, et komisjon on sellise vedava rolli võtnud ja erinevatelt komisjonidelt, fraktsioonidelt sisendit palunud, ma arvan, et see on väga tänuväärne töö kindlasti. Hoiakust ja edasistest plaanidest, et no, kõigepealt isiklikult ma ütlen, et minu allkiri on sellel eelnõul all, mis parlamendis on juba üle antud ja mis puudutab siis selle suuremat eelarve läbipaistvuse tagamist, nii et see kirjeldab ka hoiakut, mis mul ei ole muutunud, et see 2017. aastast rakendunud muutus eelarve kajastamisel ja eelnõu esitamisel. No, ma arvan, et ruumi selleks ja võimalus selleks, et seda muuta oluliselt arusaadavamaks, läbipaistvamaks, mitte ainult parlamendi liikmete jaoks, aga laiemalt, et seda ruumi on praeguses eelarves küll ja seda tuleb ka teha, et me saaksime uuesti sellise eelarve,
mis oleks jälgitav, läbipaistev, arusaadav, ükskõik, no mitte päris ükskõik kelle jaoks, aga laiemalt kui ainult väga suurte eelnevate finantsteadmistega inimeste jaoks. Nii et need on, arvan, et ütleme, kui ma peaks ütlema nagu kolm sellist suunda või põhimõtted, kus suunas me praegu liigume Rahandusministeeriumis ka juba järgmise aasta eelarvet ette valmistades ja tehes, või siis ütleme kevadel heaks kiidetud eelarve eelnõud üle vaadates, on just see, et esiteks eelarve peab olema arusaadavam, peab olema mõistetav. No, teine pool on kindlasti see, et Riigikogul aga ka valitsuse liikmetel, teistel valitsuse liikmetel peab olema sellesse eelarve eelnõusse ja eelarve eelnõus sisalduvatesse kulutustesse võimalik muudatusi teha, mis omakorda eeldab, et ta on sellise arusaadavuse ja läbipaistvuse tasemega, et see on võimalik, eks ole. Ja no, kolmas pool on muidugi see, et see seaduse pilt ise peaks olema selline, mis annab mitte lihtsalt sellise nagu teises äärmuses, kui vaja nagu raamatupidamisliku vaate, vaid et see peab võimaldama sisulisest riigi kulude tegemise poliitikast ülevaadet saada. Ehk siis ühest äärmusest ei tohiks minna nagu teise äärmusesse, et me ei läheks tagasi sellise puhtalt nagu ma ei tea, ütleme, raamatupidamuslik või sellise kontoplaani edastava eelarve juurde. Ja meie praegune kava on küll see, et septembris parlamendile esitatav eelarve eelnõu juba võimalikult palju neid põhimõtteid arvestaks. Ehk siis see pilt oleks järgmise aasta eelarves hoomatavam ja arusaadavam, mis omakorda eeldab seda, et me peame eelarve pildi muutmiseks, läbipaistvamaks muutmiseks, tegelikult igal juhul ka seadust muutma, baasseadust muutmaks. Et selles mõttes on küsimus, et kuidas seda kõige operatiivsem teha on, kuna see ettevalmistustöö paljus on üsna nagu tehniline ja no, nõuab päris põhjaliku tehnilist ettevalmistust selleks, et me siis sellega nagu ei ebaõnnestuks, eks ole. Siis mulle tundub praegu, et kõige loogilisem on, et koos siis eelarve ka seotud eelnõude ka saame me siis esitada ka selle vajaliku teksti muudatuse, mis peab eelnema sellele eelarve pildi selgemaks saamisele. See nüüd puudutab järgmise aasta eelarvet ja siis täiendavalt no, selline nagu põhimõttelisem ja suurem baasseaduse ülevaatamine käib tegelikult paraleelselt, aga see eeldab juba põhjaliku väljatöötamiskavatsuse tegemist ja kõike muud sinna juurde kuuluvat, aga ma ei tahaks jääda ootama selle suure ja põhimõttelise baasseaduse ümber vaatamisega. Ma ei tahaks selle taga topata või seda ootama jääda, vaid ikkagi järgmise aasta eelarve pildi palju selgemaks saada. Ja no, tegelikult ma kuulasin neid komisjonid selliseid reaktsioone ka, et suur osa tegelikult kattub sellega, kuhu me ka Rahandusministeeriumis ise oleme jõudnud. Et kui me räägime näiteks Sotsiaalministeeriumi eelarve vaatest, siis see praegusel kujul tõesti on selline, mis vajab võib-olla nagu kõige rohkem või ütleme, et vajab päris palju täpsustamist. Ütleme, võrreldes sellega, kuhu me jõuda tahame ja võrreldes sellega, mis ta praegu on, eks ole. Välisministeeriumi vaade, tegevuspõhine vaade tegelikult praeguse seisuga on päris hea ja võib tegelikult olla mitmele teisele ministeeriumile omakorda päris heaks eeskujuks. Ja no, kaitseministeerium ongi natuke erand juhtum, et selles mõttes on ka riigikaitsekomisjoni seisukoht iseenesest aru saadav, miks nad seda sellisel kujul üle väljendasid. Et seal on, ma arvan, et see detailsuse tase selline, millest väga palju detailsemaks eelarve mõttes ei olegi hädavajalik minna.
Aga jah, see pilt lihtsalt on üsna ebaühtlane praegu, et ühtlasemalt ja tervikuna detailsemaks minek on igal juhul vajalik selleks, et eelarve oleks aru saadud. Annan sissejuhatuseks praegu kõik. Aitäh, proua rahandusminister, need on meeldivad uudised. Ma annaksin, kas härra Kirsipuu, proua Vällik soovivad täiendada? Ei, sisu mõttes mitte. Lihtsalt täiendusena, et lisaks eelarve baasseadusele vajab muutmist veel rida määrusi. Lihtsalt taustan, et tegelikult see töö on üsna intensiivne, mis me peaks lähi paari kuu jooksul ära menetlema ja tegema, et see järgmise aasta muudatused juba oleks võimalik jõustada. Aitäh. Läheksime siis konkreetselt komisjoni liikmete küsimuste juurde. Ma saan aru, et meil tegelikult, ma esimese küsimuse esitan kohe, et ma saan aru, et meil tegelikkuses valitseb konsensus selle läbipaistuse defitsiidi osas ja me nüüd astume suure hüppe edasi. Et sellega seoses mul olekski palve rahandusministeeriumile, et selle aasta eelarve kevadel need ministeeriumide taotlused järgmise aasta eelarvesse, mida ministeeriumid esitasid, et palve oleks need teha siis riigieelarve kontrollikomisjonile kätte saadavaks. Et see on äärmiselt oluline juhtimismaterjal on tegelikult siis tavaliselt, nagu öeldakse ka skulptori töökohta, et oluline on see, mida kivist eemaldatakse, kui see, et mida kivi, mis kivisse alles jääb. Et see oleks kindlasti üks palve, et see siis see, need dokumendid esitada. Ja teine on küsimus, mis puudutab nüüd põhiseaduslike institutsioonide eelarve autonoomiat. Et eriti riigikogu eelarve autonoomiat, et kui muudatusi kavatsetakse arvesse võtta juba järgmise aasta eelarve kujundamisel, et millised võimalikud muudatused võiksid siis riigikogu eelarve autonoomia puhul aset leida? Proua rahandusminister, palun. No ma ei hakka eksitama komisjoni, sest et nii kaugele meil on praegu käinud põhimõtteline selle nagu tasakaalu otsimine, et kuidas säilitades tegevuspõhise eelarve nagu põhimõtteid ennast, eks ole, et kuidas me siit üldse edasi liigume, et me ei ole nii kaugel veel, et ma oskaks ja saaksin sellele küsimusele vastata. Põhiseaduslike institutsioonide eelarvete autonoomia teema on meil igal juhul rahandusministeeriumist tuttav, aga detailset lahendust ma siin praegu ei välja ei käiks, et mitte ennatlike kuidagi selliseid ennatlike lähendusvariante õhku visata. Ja aitäh. Ma tahtsin oma poolt öelda seda, mis puudutab nüüd tõesti Soome jooksva aasta eelarvet, siis selle pikkus on, mitte et nüüd pikkus peaks olema asi isenes, oli 991 lehekülge. Ja mulle tundub, et Soome eelarve näide on selline, kus on nii-öelda siis see tulemuspõhise eelarvestamise, aga ka siis ütleme, noh, siis kulukirjete põhise eelarvestamise osas on saavutatud selge tasakaal. Et tegelikult eelarvel seletuskirja ei olegi. See tähendab, et teksti osa, mis selgitab ja paneb paika ka tulemismõõdikud, on tegelikult selle konkreetse eelarve osa. Et põhimõtteliselt on see ka võimalik ka teha eelarve sisu. Ka tulemuseesmärkidesse on võimalik teha muudatusettepanekuid. Aga samas mõne tuhande euro täpsusega, noh, siin on see küsimus ratsionaalsest mõistusest ja riigi praktikast, aga on tõesti seal eraldiselt paika pandud seal vähemusrahvuste koolidele, mis iganes küsimustele, et on erineva, ütleme, erineva üldistusjõuga on üles ehitatud need kihid, kuidas eelarvet on kirjendatud. Ja seetõttu ongi küsimus on sellele, et siin on ju kaks koolkonda parlamendis, mis puudutab seda, et kas tulemuspõhisele eelarvele üleminek iseeneses oli mõistlik samm, et kas sellest kui niisugusest peaks taganema või peaks tulemuspõhise eelarve põhimõtete säilitamisel püüdma lihtsalt detailsust, ütleme siis tekstiparagrafide osas tõsta. Et kumb on siis tegelikult ministeeriumi praegu lähenemisnurk selle eelarve läbipaistvamaks ja parlamendil rohkem pädevust andvaks mooduse valimisel? Mina ei ole seda meelt, et tegevuspõhisus ise on asi, mis tuleks üle parda visata, sest selle eesmärk ju isenesest on algusest peale olnud, et kui me planeerime midagi, siis me
vaatame ja paneme paika, millist tulemust me selle rahaga, maksurahaga, mida me kasutame ja saada soovime. Ja see isenesest on igal juhul mõistlik harjutus läbi teha ja nii seda rahaga planeerida, eks ole. Aga ja see ei ole vastuolus tegelikult sellega, et meil oleks detailsem, põhjalikum, arusaadavam ülevaade sellest, kuidas siis maksuraha kavandatakse. Et see üks osa tegevuspõhisest eelarvest on küll praeguseks rakendatud ja üle võetud, aga teine osa, mis puudutab just nimelt seda detailset arusaadavat pilti, on jäänud nagu kuskile kivi taha praegu toppama, et lihtsalt tuleb see teine osa ka järgi aidata. Nii et ma seda ei arva, et me peaksime loobuma sellest põhimõttest, et me seame ikkagi nagu tegevustele sihid ja mõtleme läbi, et kuidas ja mida me selle maksuraha eest, mida me kasutada kavatseme, saada tahame. Et see on asi, mis väärib jätkamist, aga sinna juurde peab tulema lihtsalt see teine osa pildist, et oleks võimalik mitte sellisel erakordselt suurel üldistatuse tasemel ainult, vaid ikkagi detailsemalt saada ülevaadet, kuidas seda raha kasutatakse, et see on praegu puudu ja see on probleem. Aitäh, mul on küsimus veel selle kohta, mis puudutab Läti eelarve, oli siin väga sümpaatseks eeskujuks, mis puudutas Euroopa Liidu vahendid. Et meil on järgmine finansperspektiivi vahendid ja taasterahastu vahendid avanemaseks ole siin üle 4 miljardi euro. Et kas on kavas valitsusel ka sellest rahaliste kulutuste kõike hõlmavuse põhimõttest, mida õiguskantsler üks põhiseadus ka nõudena eelarve parlamendi pädevusele välja tõi, et ka järgmise aasta eelarves kirjeldada, et parlament saab sisulise otsused langetada ka Euroopa Liidu vahendite osas, ka Euroopa Liidu vahendite kasutamine, nii nagu seda siis ma konkreetselt Läti parlamendi vastu võetud eelarve kirjeldab. Seda Läti eelarvet ei ole siin praegu ees, selles mõttes ma olen natuke ebavõtses olukorras, aga nagu ma ütlesin siis, kui härra Reinsalu juhitav komisjon algatas väga vajaliku arutelu riiklikult tähtsa küsimusena parlamendi saalis, et isenesest parlamendi kaasarääkimine roll, kui see on sisuline igasuguse Euroopa Liidu raha planeerimisel, on ainult tervitatav. Et kuidas seda jällegi tehniliselt täpselt lahendada võimalik on järgmise aasta eelarve vaates, et eks seda tuleb arutada. Ütleme, taastekavaga näiteks lihtsalt on kirjeldan seda protsessi, et läbirääkimised on meil olnud päris detailsed, pingelised komissioniga ja nüüd me oleme jõudmas siis nii kaugele, et valitsusel oleks võimalik loodetavasti sellel nädalal taastekava rahastamis ettepanek komissionil ametlikult esitada. Ja seda ka on mul olnud võimalus, üks ole erinevates komissionides tutvustamas käia, et ma arvan, et see töö eelkõige saab olema järgmise perioodi puhul ja ka taastekava puhul, eks ole, komissionide tasemel, komissionide kaudu. Aga arutelu jah, selle üle tuleb pidada, kuidas seda kõige mõistlikum teha on. Väga meeldiv ja tahtsin veel küsida, et milline on rahandusministeeriumi vaade sellele proua õiguskantslerile, aga ka Riigikogu arenguseire keskuse poolt välja toodud olulisele küsimusele, et üks asi on, kui me võtame aluseks ka tegevuspõhise eelarve, on tegelikult arengukavad. Et üks asi on nüüd sihiseaded, mis tekivad eelarves nii-öelda tegevuspõhiselt seal programmistamisel, aga teine on, et need peaksid oma vahel haakuma või moodustama ühe niisuguse kettajami siis ka valdkondlike ministrite tasemel kinnitatavate arengukavadega. Et kas ka selles osas neid ootusi, mida on välja toodud, võetakse arvesse, et me võime loota, et ka seadusandja juurde tuleksid siis sinust otsustena kinnitamiseks arengukavad. Kettajam oli see, mida komissioni esimees oluliseks pidas. Ma saan aru, et nii tegevuspõhise eelarve puhul kui tegelikult ka riigieelarve strateegia puhul Eesti 2035, mis on parlamendis olnud päris põhjalikul arutelu all, on ma arvan, et üks kõige olulisemaid selliseid kaugemaid sihte paika panevaid dokumente ja seal on parlamendi roll
olnud jällegi tänuväärselt suur. Nii et noh, ütleme arengukavadel, eriti selliste ütleme, katuse arengukavadel nagu Eesti 2035 on mõte ikkagi peamiselt ja eelkõige siis, kui hilisemad rahastamisega seotud otsused neid arvestavad. Ja seetõttu ma arvan, et see sama Eesti 2035 koos nende pikkade sihtidega no, ei ole mitte ainult järgmise aasta eelarve puhul oluliseks sisendiks, vaid palju laiemalt. Nii et ma ei pea ütlema, et viimased nädalad on olnud parlamendis nii tormilised, et ma isegi ei oska praegu öelda, kas te menetlusega jõudsite lõpuni või kaugel on täpselt selle arengukava menetlus, aga igal juhul see oluliseks sisendiks on. Jah, noh, nende arengukavade puhul see, mida arenguseire keskus ja õiguskantsler tähelepanu, et parlamendil on küll nii-öelda parleek jutuvestev roll, aga mitte otsustav roll. Et see on nüüd see põhimõtteline vahetegu, kui me kõneleme arengukavade menetluste eest. Kui komisjoni esimees veel lubab, et siis lihtsalt see võib-olla natuke väljub sellest tänasest päevakorra punktist, aga ma arvan, et mida aeg edasi seda suuremaks parlamendi roll ma loodan Eestis kujunema saab sellist just nimelt sellist nagu arenguperspektiivi läbi vaidleva nagu kogu mõttes. Ma olen isiklikult jällegi nagu sügavalt veendunud, et parlament peabki olema see koht, kus tegelikult seda tüüpi vaidlused, arutelud sisulises mõttes läbi peetakse ja võib-olla kui kohati on nagu ette heidatud seda, et need arutelud ja vaidlused erinevate arengukavade üle ei ole sageli ülemäära sisukad, siis ma arvan, et üks põhjuseid, miks see nii on olnud, on just see, et arutelu on tore pidada küll, aga neid hoobasid reaalselt pakutud muuta seni ei ole olnud, aga võiks olla, et kui on koht, mis peab tegelema sisuliste ja just nimelt nende suuremate sihtide seadmisega, siis ma arvan, et see parlamendi roll peaks seal olema palju suurem, kui ta seni olnud on. Et tuleb parlamendil see võtta endale. Nii, kas on komisjoni liikmetel küsimus? Jah, palun, Peeter. Ja. Aitäh. Olulise teemaga tegelemist, aga ma küsin ainult ühe küsimuse, et ühel hetkel Maris Lauri tuli selle eelnõuga välja ja esimene küsimus on see, et kaugel see Maris Lauri eelnõu on ja nagu ma aru saan, varsti hakkab Maris Lauri istuma seal teise pool ekraani meil. Ja kas on plaan sellega edasi minna või millisel kujul? Ja teine küsimus on seal, et me oleme siin nüüd on väikene pausi koht. Me oleme Aivar Sõerdiga ja Aivar Sõerdi positsioonid on, kuidas öelda, pehmelt natuke teissugused. Et kuidas need klapivad selle praeguse rahandusministeeriumi plaanidega? Aitäh. Aitäh, et ma küll vist oma arust sellele esimesele osale küsimusest juba vastasin pikalt, aga kordan hea meelega, et eelnõu selle kohta, mis puudutab riigi eelarve arusaadavamaks ja loetavamaks, jälgitavamaks, detailsemaks muutmiseks, on oma sisult see, mida me järgmise aasta riigi eelarvega teha soovime. Ehk siis see sisuline muutus või ütleme, sisuline soov esitada järgmise aasta eelarve juba palju arusaadavamas vormis, no, seda me ette valmistame. Ja see on vajalik. Ma olen aru saanud, et ka parlamendis on üsna suur konsensus praeguseks tekinud selles, et see on oluline muudatus, mis tuleb teha. Tehniliselt, kas seda on kõige otstarbekam lahendada sellisel kujul, et eelarvega seotud eelnõude raames siis esitatakse uus eelnõu, mis kõiki neid
läbi töötatud nüansse arvesse võtab või see on juba menetluses oleva eelnõuga edasiminek, et noh, see on ausalt öeldes tehniline küsimus ja oluline on, et see sisuline muutus tuleks. Selle tehnilise küsimusega me tegeleme ka kindlasti paralleelselt edasi. Ja Aivar Sõelt kindlasti on kõige parem kommenteerima oma arvamusi ju ise. Me oleme temaga mitmel puhul just nimelt selle läbivaistvuse suurendamise teemadel aru pidanud ja siin ma ausalt öeldes mingit sisulist vastuolu ei näe. Tema soov on samamoodi olnud see, et nii nagu ka ma saan aru, et riigieelarve kontrollikomisjoni soov, et eelarve saaks läbipaistvam, et järgmise aasta eelarve pilt oleks juba võrreldes siis eelmise aasta lõpus vastu võetuga arusaadavam, loetavam. Ja mitte ainult, no see, ega siis see arusaadavus ja loetavus ei ole ka ju no, mitte mingi selles mõttes nagu asi isenesest, et see muulgas ikkagi tähendab parlamentaarses riigis seda, et ka parlamendil on suurem kontroll ja võimalus reaalselt kaasa rääkida, reaalselt kontrollida, suunata ja mõjutada seda, kuhu maksuraha kasutatakse. Et see on ikkagi see peamine osa sellest. Nii et see on täpselt sama suund, mida ka Aivar Sõend on õigeks pidanud ja seal meil on küll täielik üksmeel. Ma küsin, et kas see eelnõu on konkreetne paber, on, mis samal ajal Maris Lauri ja kes seal veel alla kirjutasid, et kas see on siis kusagile tolmu alla mattunud või ja nüüd püütakse neid punkte ja ka kas, ja sellisel juhul kas kõiki, mis selle oli, mis selles eelnõus oli teises formaadis kajastada või kuidas sellega on? Ma arvan, et see on see eelnõu, millele komisjoni liige Ernits viitab, mille esitas Reformierakonna fraktsioon, selle esitaja on olen mina, allakirjastaja olen mina ja üleandis selle Maris Lauri. Ja nii nagu ma ütlesin, et kas ja millisel kujul tehniliselt on seal sätteid, mida tuleb veel täpsustada selleks, et juba oleks võimalik järgmise aasta eelarve pilt täpsemaks saada. Noh, sellega me praegu tegeleme, aga nagu öeldud, siis oluline on sisuline muutus. Ja see sisuline muutus peab olema see, et järgmise aasta eelarve juba on arusaadavam ja võimaldab ka parlamendil tehtavate ja planeeritavate maksukulude üle suuremat kontrolli. Tuleb ära, et on, aga ikkagi minu küsimus on, et kas mõni komisjon menetleb seda ka? Seda muidugi valitsuse liikmena on mul üsna keeruline praegu öelda, et ma arvan, et parlamendi komisjonid töötavad vale igis kõikide eelnõudega, mis neil üleantud on. Ei, no ma saan aru nii, nagu Keidu juttu, ma ei taha nüüd sõnu suhu panna, aga ma saan aru, et see on praegu kapis riiuli all, mis on see Reformierakonna eelnõu, vaid oodatakse siis paremat versiooni, nii-öelda uhkemat versiooni, millega tuleb lagedele valitsus, siis ma saan aru siis kahe etapilisena. Vahetud praktilised muudatused siis sügisel jooksva aasta eelarve sabana ja siis suurem muudatuste kaskaad, mis peaks olema siis noh, etapiline ja väljatöötamiskavatsusega, mis ma arvan on selle tempoga pigem aastate perspektiivis. Kas see on pigem korrektne kirjeldus? See on enam vähem korrektne selle mööndusega, et see otsus täpselt, eks ole, et kas, kui me eksi, siis no, loogiline on, et rahanduskomisjon on see, kes seda eelnõu menetleb tõenäoliselt, aga no, ma ütlen veel kord, et see peaks olema parlamendi liikmetel paremini teada kui hetkel mul, aga et kas on kõige mõistlikum selle juba üleantud eelnõu täiendamise kaudu edasi minna või siis esitada meil valitsuse poole pealt siis juba kõike nüanss sisaldav uus eelnõu, et no, küllab see selgub, et ma isegi ei näe seal nagu suurt sisulist vahet ausalt öeldes, et oluline on, et muudatus saaks tehtud. Ja kõige otstarbekam viis koostöös parlamendiga selle jaoks kindlasti valitakse, aga seda jah menetleb minu teada rahanduskomisjon. Ja tõepoolest selles mõttes on õige, mida lugupeetud komisjoni esimees kirjeldas, et teine etapp puudutab siis suuremat riigieelarve baasseaduse ülevaatamist ja see on ajamahukam ja eeldab siis nii väljatöötamiskavatsust kui tõenäoliselt ja vähemalt aastast kui mitte pikemat tööd. Annaksin sõna ka härra riigikontrollerile, härra Janar Holmile, et selle arutelu kuulates, kas ka härra riigikontrollerile on tähelepanekuid, mida
mida siis tema vaates ka rahandusministeerium peaks arvesse võtma nende muudatuste kavandamisel, noh, nii-öelda progressi saavutamisel läbipaistvuse ja haaratavuse kõike hõlmavuse osas. Palun, härra Holm. Aitäh. Ma arvan, et see oli tegelikult südantsoojendav kuulatada, et seda teemat Riigikogu liikmed, fraktsioonid, komisjonid oluliseks peavad, ja ma arvan, et see plaan on päris hea, mida rahandusminister esitas, et juba sellel aastal teha esimesed sammud ja siis suurem samm, eks see suurema sammu küsimus on ju tegelikult väga, väga oluline, sest noh, meie taju on see, et remondis siin ei piisa, et sellel majal, mis on, ei ole ka väga fundamenti. Et ma arvan, et kavatsused selle tegevuspõhise või programmipõhise või tulemuspõhise, kuidas seda iganes nimetada eelarve tegemisel, on ju tegelikult head, aga päris elu nende järgi ei käi, ja ma arvan, et see on väga suur töö teha selgeks, et siis mis on see päris elu, mis on need olulised küsimused, mida tegelikult tuleb otsustada ka Riigikogul. Ja paljuski need küsimused on seotud sellega, kui palju me raha on, kui palju me kuhu keraldame, mille jaoks, ja et pärast saada teada, et kas see läks sinna, kuhu vaja. Ma olen oma ettekandega ju komisjonil juba umbes kuu aega tagasi teinud, seda probleemi kirjeldust ma uuesti esitama ei hakka, aga jah, mõistlik on see, et suures faasis ikkagi täiesti lahti võtta dokument ja arutada selle üle siis, mida peab teadma, mida otsustama. Ja ma arvan, et kui siin oli ka viide vahepeal sellel, et on koolkonnad, et tegevuspõhine eelarvestamine versus mitte, et ma arvan, et ükski vorm ei takista selget edasiandmist, on ta siis tegevus või tulemuspõhine või mitte. Oluline on siis lihtsalt, et ta tõesti vastab küsimusel, kuhu raha läheb ja miks. Aga tegevuspõhine ei saa olla selline eelarve nagu praegu on, mis on tõesti tegevuspõhine selles mõttes, et ministeeriumid tegelevad hirmsasti sellega, et esitada asju eelarve vaates, ja tegelevad hirmsasti selles suunas, et päriselu järgi eelarvet esitada. Kui me saame abiks olla selle tegemisel, siis me oleme valmis kindlasti kaasa lööma, ja soovin sitkust komisjoni esimehel, et seda puhku jõud ei raugeks, sellepärast, et 5 aastat tagasi oli teema olulise riikliku tähtsuse küsimusega ka Riigikogu suures saalis, kus Riigikogu liikmed küsitletutest vist 3 arvas, et tuleb arusaadavust ja Riigikogu otsustusõigust tõsta. Et see oli juba tegelikult siis selge. Ega siin maailma uuesti avastadele vaja. Nüüd on asi veel selgem, sest eelarv on veel arusaamatumaks muutunud. Ja nii minu hinnangu ka Riigikogu roll on oluliselt väiksemaks jäänud kui 5 aastat tagasi. Nii et oleme valmis igati esimees toetama ja ka siis rahandusministeeriumi, et eelarve saaks siis uutel alustel arusaadav ja annaks õigusega Riigikogule otsuseks. Aitäh! Nii, aga siis tõepoolest rahandusministeriumi töötajad, ma arvan, et meil valitseb tegelikult hea tahtlik konsensus nende küsimuste osas, kus me peaksime liikuma, ja ma arvan, et meie ootused on kõigil väga põnevil, kuidas, milline saab olema ja need küsimusi lahendab järgmise aasta eelarve, ja sellega seoses siis tõepoolest ma arvan, et on asjakohane olla valmis ka selleks, et riiklikult tähtsa küsimusena pärast selle eelarve üleandmist ka arutada nii-öelda süsteemsemalt nagu metoodika küsimusi parlamendisaalis sügisel, aga ma arvan, et oleks asjakohane maksettepanek, et komisjon esitaks oma kirjaga nende tähelepanekutega, mida võiks kaaluda siis järgmise eest eelarvel silmas pidades kirjendamise detailsus osas rahandusministeeriumile, ja ma arvan, et selle lisaks oleksid kõigi komisjonide ja fraktsioonide kirjad, ja mul oleks niisugune palve, et me ei hakkaksin eraldi hääletama, vaid et kõik saadaksime laiali, et kõik komisjoni liikmed oma ootused, noh, komisjoni liikmete ootustena paneksime need kirja. Ja ma omalt poolt tõesti ütlen, et minu meelest on oluline eurorahade küsimus, oluline on kindlasti kirjendus asutuste lõikes, ja oluline on kirjendus, et lahendada see küsimus, ja ma arvan, et me peaksime mõtlema siin veidiga karbist välja, et eelarveseadus ei ole päris tavaline seadus.
et me ei peagi seda, kui on ikkagi eelarve seaduses kirjeldatakse mingeid muudatusi seletuskirjas, siis minu meelest see võiks olla, teksti osa võiks olla tõesti seaduse osa. Et praegu meil igaüks, kes peale vaatab, on naljakas, et seadus ise on 5 lehekülge, 3 lehekülge ja siis on tohutunnik seletuskirja ja seletuskirjas on tegelikud ja muudatused kirjeldatud. Et seda ma juhingi tähelepanu, et Soome seadus minu meelest seda paradoksi lahendab ja lahendab ka selle paradoksi minu hinnangul ära, et on võimalik olla nii tulemuspõhine kui ka olla asutuste tegevuste lõikes no, detailselt kirjeldav detailsemas osas. Nii, kas komisjoni liikmetel on proua rahandusministrile veel muudes küsimustes küsimusi? Kui ma lõpuks veel küsiksin, Keit, et kas see 60 miljoni euro kärbe, et kas see sellest valitsus sinu vaates, siin on kõlanud nagu vastakkaid arvamusi ja ongi olnud, et osad ministrid ütlevad, et sellest võidakse loobuda, osad ütlevad, et ei loobuda. Mis on sinu vaade, kas valitsus loobub sellest või ei loobu, kui sa vaatad, kui nüüd augustis hakatakse eelarvet arutama? Ja teine küsimus, et siin on nagu Jaak Aab on öelnud välja, et on nagu kokkuleppe valitsuses, et töötajaid ei koondata nendes kärbetes, et see blokeering on peal. Samas kui me rääkisime valdkonnaministritega, tuli seal nagu vastandlik informatsioon. Et kas see kokkulepp oli siis valitsuses või siin on mingisugune infomüra sellega seoses tekkinud? Ole hea, Keit. Aitäh, Urmas. Jaa, me oleme väga põhjalikult valitsuses analüüsinud nüüd selle vist 2 kuu jooksul Isama fraktsiooni esitatud ettepanekud lisaeelarve menetluse käigus, kus te tegite ettepaneku juba lisaeelarve tegemise käigus jooksvalt 50 miljonit kärpida ja no see on kindlasti olnud õige suund ja valitsusel tuleb kokkuhoiu kohtade leidmise ülesanne igal juhul lahendada, sellega kõik ministeeriumid, ministrid saavad septembrini tööd teha. Ja ega see soov, et otseselt eesliinil tegutsevad inimesed oleksid kokkuhoiust võimalikult vähe vahetult puudutatud, see on ka loomulik. Ja ma arvan, et ka see on asi, mida erinevates valitsemisalades ja kokkuhoiukohti kavandades silmas peetakse. Nii et siin tegelikult ma jällegi mingit vastuolu ei näe, et kindlasti on praktiliselt kõikides valitsemisalades kavandatud sellise eelkõige ministeeriumi aparaadi kriitilise pilguga ülevaatamine. Ja ma arvan, et jah, nagu öeldud, et see soov, et vahetul eesliinil tegutsejaid kokkuhoid võimalikult vähe puudutakse, on samamoodi kõigil ühine. Aitäh. Muidugi küsimus on, Isamaa ju tuli valitsusele appi, tegi selle ettepaneku, aga meil oli ka tegelikult, oli, võibolla kohad oleksid teised olnud. Et ma oleks võtnud selle keskkonnaministeerium palkmaja, meil oleks olnud 35 miljonit eurot, oleks võtnud RKS-i tulemusreservist veidikene seal maha. Need kohti on ja ma ikka olen andnud ju nõu. Ma kirjutsin ka sellest, et kus võibolla oleks olnud mõistlikum kärpida ja muidugi tuleb neid asju vaadata hoopis sellise pilguga, et ei lähe nagu labidaga. Aga küsimus on selles, et tuletsin ka meelde, et meil oli ka komisjoni palve oli, et ma kordaks seda üle paar kuud tagasi, mis puudutas eelarveaasta lõpul ministeeriumide poolt ülekantavaid summasid 2020. aastast 2021. aastasse. Et see palju tegelikult, noh, küllap objektiivsetel põhjustel on jäänud kasutamata, et saada see ülevaade, see on väga olulise tähendusega, et ma kordaks seda palvet, et siis vastasid ministeeriumi esindajad, et mai kuuks see selgub. Ma olin veidi üllatunud, et nii pika ajavälbega, aga noh, küllap ta siis on nii eelarve tehniliselt, aga noh, nüüd vastu on see informatsioon olemas, et palju ministeeriumide lõikes siis on neid summasid üle tõstetud 2021. aastasse. Ja ma loodan väga, et tõesti ka eelarve revisioon sisuliselt, mis oli juba üks lootusi selle tulemuspõhise eelarvega, et ta ei too kaasa ainult ähmasemaks olukorra muutumist, võitab kaasa ka võitu selle üle mõistlikumaks riigikulude majandamiseks, et see tegelikkuses ikkagi, et selle juurde valitsus naaseb. Nii, aga kas on komisjoni liikmetel veel küsimusi? Kui ei ole, siis me soovime proua ministrile, kolleegidele jõudu tööle, sooja suve ja kõikide lootuste kordaminekut. Aitäh!
Suur aitäh ja sama soovid komisjoni liikmetele, kes on siin palaigis kella vaatamata tööd teinud. Ja ilusat suve kõigile. Aitäh. Nii. Ja nüüd me jätkame, siis sellega on avalik istung läbi.